Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asón beggún? Bála asón? Alhamdulillah, añí onorár duwar hoté bála así. Toi onoráre loi zendikka wada goijjílam, endikka tycoon 2 basic ottú loi tiyóre advance foijjonto onoráre di zaiyum buli hoilam. Te endikka onoráre zendikka wada goijjílam, e wada mutafek aziya lesson 1 loiyóre onorá, tycoon 2 lesson 1 loiyóre onorár muntú házir ói giyói. Toi lesson 1 or mazé añí onoráre ki deháiyum de hoité gile, añára ze honó zagar mazé, ze honó kála hoi, ze honó uggúa murubbi lot fai, ze honó uggúa mojlis duri, ze honó uggúa, ze honó hamot ekkán ki asé? Cúru asé. Martial art hoó de inor mazé ekkán ki asé? Cúrur mazé uggúa salam buli hoiyóre añára ki gorí? Estemal gorí. Ze honó kélat, colaing uggúa colaingot, taekwondo uggúa taekwondot, beindur uggúa beindut, endilla uni kung fu uggúa uni kung fu, endilla bout dhikka kung fu ókkol, Chinese kung fu uggúa Chinese kung fu, ek ek dhilla kung fu zeto dhilla kéla asé, e kéla fottí uggúar mazé ek ek dhilla, ek ek dhilla uggúa ki asé? Salam ókkol asé. Endikka taekwondor mazé uggúa salam asé. Onorá zodi video gán no tani zodi first to last dóra zodi onorá saiyón de óite gile salamor hondikka goré ar salam ibá kiyólla illa goré de yíanoré añára onorá buzí faribán. Tóile cúru gorí, añára lamba no gorí. Video gán skip no goríban, kiyólla hoité gile onorá bála gorí no buzíban etollá. Tóile onorá théng duniyanoré endikka distance rakíban, onorár zeén niki ekkán théngoré añçe endikka, tarfore yíanottún nagir gurattún áttanoré tulíyoré duniya hátoré kúli díyoré íbaré lamaiyum de íbaré hoóde jumbe. Tarfore coriyot cúnri. Toi cúnri, kintu añára diya salam maijjí, salam maijjí de íbar mazé añáráttu ekkána gorí golti asé. Keén golti asé? Mane salam golti asé de noó. Añárar kanun ekkána gorí golti asé. Keén kanun golti asé hoité gile, añára óilam de musolman. Toi musolman óite gile añárar salam ibá maronor mazé añáráttu ekkána gorí, añáráttu ekkán giya asé de, Allaré bade honikkáre sóida gorónor layek nái. Te endikka óile añára kálaré salam gorí de, héndikka ói zargói. Te endikka óile añáráttu ki gorón sa? Toi salam ibáre ek thaimor mazé añárar zenno uggúa Korean sare, Korean uggúa taekwondo r uggúa Korean mastor e, toi ibáre kálar salam ibáre ki gorí diyé? Bodoli diya giyé. Toi bodoli diya giyé de hon thaimot hoité gile, añár zenno niki onorá beggún sinón de hotá, mastor Zohoruddin buli zenno hoó añárar Boidongor hári. Toi yá uggúa loi do, ar uggúa, yá uggúar, toi yá uggúa cágiritottún kála ibá zehón añára faiyí de hísafe, toi añí zehón yá uggúar cágiritottún kála cíkki de, ei hísafe añáráre salam ibáre óde ki gorí diyé? Bodoli diyé. Kintu dunúwa deháiye, toi dunúwa deháiye de endikka añáráttun onoráre ki gorá forer? Dunúwa dehá forer. Toi ibáre bodoli di féla foijjé de kiyólla hoité gile, zeén niki añárar musolman dórmor mazé holla zúfonnan añárálla ki noó? Munaseb noó. Hétolla buli añáráttu ibáre ki gorí féla foijjé? Bodoliyóre. Toi ibáre ebela notun ar uggúa zenno añára use gorí, ehón thaimor mazé zenno use gorí, ibáre añára ekkána gorí ki goijjúm? Saiyúm. Ibá honó bicí bec kom de noó, óde dhilla, tóile añára sai, óde hon dhilla hoité gile, óde átoré foila zendilla tullí, endilla goríyoré jumbi, tóile ibáre English ot tóile sailé ready stance, hoité sai diriyo niye, parallel stance, ready stance, endikka gorí hoó diriyo niye, jumbi, jumbi, óde, ibáre añára son, endikka lamai baade, átoré coriyot cúnri. Tóile añára ekkána gorí holla zúfai dibar bodola yá, thénganor uore mikká mottor gorí zúfai dibar bodola, thénganor uore mikká ki goijjé de ekkíni tuli didi. Tóile ibáre añára jumbi, coriyot cúnri hoiyé dibar yá, tóile ebela añára ehón mari di boille jumbi, coriyot cúnri. Tóile ekkána gorí añára théngor fatagán diyóre, fatar bujjólar zenno fet asé, fetor uore diyóre añára ki goijjúm? Tuliyum. Tóile añára ibár mazé tuliyum de tuliyum, ekkán, arekkán ki no goijjúm hoité gile, ki no goijjúm hoité gile, aziya lóti añára salam ibáre no mariyum, ibáre cúndori saiyum, onoráttun ibáre cúndori bála gorí saiban. Tarfore last final request óibo de ki hoité gile, onoráttu saiban de saiban, yóto channel ore subscribe goríban, Facebook page ore follow goríban. Tóile aziya sobok óibo de dúr, onorá lesson 2 loiyóre házir gorá zaibo.